ayam mandang ngorok, pilek. Di sini saya akan menjelaskan produk apa yang saya gunakan untuk mengobati atau mengatasi ayam ngorok dan pilek. Pantengin ya. Halo para juragan, selamat datang di channel YouTube saya yang akan selalu update. Kali ini saya akan membahas tentang ayam yang ngorok, yang pilek. Apa sih obat yang saya gunakan untuk mengatasinya? Sebelumnya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya ya juragan, biar update terus tentang perawatan ayam petelur milik saya. Mungkin bisa jadi referensi buat para juragan-juragan, atau kalau ada yang sudah berpengalaman mungkin bisa mengingatkan saya atau memberikan tips untuk saya. Oke, untuk obat yang ayam ngorok, biasanya kan ayam baru datang itu biasanya itu ngorok. Biasanya sih disebabkan karena perjalanan. Karena dari perjalanan biasanya kena debu atau yang lain lah, atau perubahan udara yang lebih panas atau lebih lembab, biasanya ayam-ayam itu akan ngorok kalau di tempat yang baru. Selain ngorok sih biasanya mereka pilek, jadi nafsu makannya juga agak kurang kalau ayam-ayam yang ngorok dan pilek. Kemarin waktu ngorok itu saya pertama itu beri amoksitin, videonya juga saya sudah bikinkan, tapi selama 3 hari itu belum terlihat perubahan. Jadi saya memberikan obat yang lain selain amoksitin. Kemarin saya memberikan obat Eridoksi. Ini keluarannya medion. Ini bukan bermaksud untuk iklan, saya juga tidak di endorse ya. Saya cuma sekedar sharing obat apa yang saya gunakan untuk mengatasi ngoroknya. Eridoksi ini sendiri harganya cukup mahal. Kemarin saya beli itu 100 ribuan ya, 100 ribuan. Eridoksi ini saya berikan itu 3 hari berturut-turut ya, seperti memberikan pada vitamin dicampurkan dengan air. Terus untuk minum para ayam ini, karena anjurannya sih 3-5 hari berturut-turut. Cuma selama 3 hari saya berikan, tiap malam kan saya cek. Yang paling kelihatan itu kan kalau malam, ayam ngorok paling kelihatan kan suaranya kalau malam. Jadi tiap malam saya cek itu selama 3 hari itu udah ada perubahan dengan Eridoksi ini ya, alhamdulillah udah ada perubahan. Jadi selama 3 hari berturut-turut ada perubahan, itu saya hentikan pemakaian karena ini memang harus sesuai resep dokter ya. Kalau dari dokter kemarin itu 75 gram caranya untuk 3 hari, jadi ya sekitar 1 sendok makan lah kurang lebihnya per harinya ya itu hampir 2 sendok makan lah untuk 3 hari. Jadi sesuaikan dengan kapasitas penampungan agar masing-masing sih. Kalau penampungannya seperti air minum punya saya ya itu 2 sendok, tapi kalau berbeda ya sesuaikan lah. Intinya 75 gram itu dibagi untuk 3 hari, tapi mungkin para juragan bisa tanyakan dengan dokter yang lain. Eridoksi ini untuk obat untuk CFD kompleks, senot atau korisa. Komposisinya ada eritromisin, doxycycline, dan bahan pembantu lainnya. Di toko-toko obat peternakan banyak kan, cuma yaitu harganya cukup mahal, 100 ribu, tapi dapat 250 gram. Ini bungkus yang 250 gram masih sisa. Kemudian saya berikan
kepada ayam-ayam yang ngorok. Sisanya sih saya gunakan untuk perawatan. Kalau kadang ada yang 1-2 yang pilek itu saya berikan juga, diminumkan secara langsung, tidak dicampur semua. Ya itulah vitamin yang saya gunakan untuk ngoroknya dan pilek untuk ayam-ayam. Jika para juragan ada vitamin yang lain yang lebih bagus, mungkin bisa coret-coret di komentar ya juragan. Sekian dulu untuk update hari ini. Besok mungkin saya akan update lagi. Jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya juragan. Di update berikutnya saya akan update tentang ini di bawah ayam. Kemarin karena ini kan saya telur, kemarin ada yang komen kurang bagus, jadi saya mau bikinkan video kenapa saya pede dengan memberikan telur di bawahnya tidak langsung punah. Jadi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya ya juragan, biar tidak ketinggalan update saya. Sekian dulu untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.